Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó, everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, gom así. Toi aijja saiyum de añára a busy family. Uggwá duadir family eriya. Nitti fitti jámelat táke de, besto táke de, endilla uggwá family. Family hoó de zendilla asé añára foribar hoói Banglar mazé. Añára Ruáingga hotá hoilé górwali eriya. A busy, busy mani duadi, besto, firi sora ar ene. Tóile a busy family mani uggwá besto family, duadir family eriya. Yesterday evening, goto hailla azinna, Ubaya came home, Ubaya aiccé górot, from work, hamottú, at 6 o'clock, 6ta baze. Tóile goto hailla azinna Ubaya aiccé góror mazé, from work mani hamottú, hotá baze, at 6 o'clock, 6ta baze. He felt tired. Íte óran ói gilgói, feel, felt. Te óran feel goijjíl de, ítarattú óran lage, te dase óran nemikká ói gilgói. He sat, sit mani boiyón, sat mani boiccíl. Guzori giyé de zomanar maana tulibó sat ene. He sat down, híte boiccé, in a comfortable chair, ekkán aramiyotor siyaror mazé. Comfortable hoó de aram goré de siyar hoó de nái uá. Zinor mazé bóle ekkán gamma cánti lage, aram lage. Héndilla siyar inore comfortable bóli hoó. He sat down, híte boiccíl, in a comfortable chair, ekkán aramiyotor siyaror mazé, aram goré de siyaror mazé. Doye hoó de íba ítar bouya, íte hamottú aiccí góror mazé, aramiyotor siyaror mazé aram boiccé uá. Boiba dara, Doye brought him, Doye ainné hítalla, a cup of tea, uggwá sar kap, uggwá sar kap mani ek kap sa ainné de eriya. Doye brought, bring mani anon, brought mani ainníl. Iín beggún past tense or maana, guzori giyé de zomanar hotá hoó de uá. Soli giyé de zomanar hotá hoó de tolla bóli, soli giyé de zomanar hotá hoó de tolla bóli, beggún de asé past ainné de ene. Doye brought him, Doye ainné hítalla bóli, a cup of tea, uggwá sar kap. I have made some cakes. Aññí banaiyí kessú cake. She said, íbaye hoiyé. Íbaye hoiyé mani Doye hoiyé de eriya. She mani Doye uá. Tóile I have made some cakes. Aññí banaiyí kessú cake. She said, íbaye hoó de. Would you like one? Tuñí ekkán entú fosón goríba né? Zamai hamottú aiccé azinna, ala bouwe hoó de aññí kessú cake banaiyí. Would you like one? Tuñí ekkán entú háiba né, entú fosón goríba né hoiyé. Yes, please. Ói, meherbani gorí, said Ubaya. Ubaye hoiyé. Ói, mani fosón goijjúm ekkán ansé né, háiyum hoilé de eriya. I have worked. Aññí ham goijjí, aññí ham goijjí, hard, doro, today, aziya. Tóile I have worked hard. Aññí ham goijjí doro ham, hard mani doro. Tóile aññí goijjí doro ham hoilé de eriya. Aññí doro moro ham goijjí today, aziya, and baade. I feel tired. Añáttu óran lager. What have you done today? Ki goijjó tuñí today, aziya? Ubaye hoó de, I have worked hard today. Aññí doro ham goijjí aziya, and baade I feel tired. Aññí óran feel gorír. Uiyan hotá asé zamai hoilé de, Ubaye hoilé de eriya. Alaite bouwore hoó de, sual gorér de bouwore, What have you done today? Tuñí ki goijjó aziya? Tala maiyafuaye juab dera. I have washed some clothes. Aññí dúiyi, some mani óilde túra gorí eriya. Tóile I have washed, aññí dúiyi, some clothes, túra hoór. She said, Doye, Doye hoiyé. Aññí kessú hoór dúiyi hoilé de eriya. They are clean now. Híin foriskar ehón. Now mani ehón. They hoó de hoór iín. Tóile they are clean now. Iín foriskar ehón, saf sutára ehón. After dinner, azinnar hánar baade, I will iron them. Aññí iínoré iron goríyum, istiri goríyum, istiri mariyum hoilé de eriya. I have cooked, aññí raindí, a very nice meal, uggúa bicí cúndoijja hána, for you, tuáñlla. What other things, oinno ar ki cis, have I done today, aññí goijjí aziya? Íba hoódde aññí hoódde kessú baade uggúa bicí cúndoijja hána raindí. Íbar ká íba hoódde, mane dhoóñr ká mone mone íba asé báfiyoré hoódde, what other things, oinno ar ki cis, have I done today, aññí goijjí aziya? Let me think, báfibolla ijazot do. Mane aññí ekkána báfi sai, aññí oinno aró ki ki goijjí aññí ekká báfi sai. Let me think mani báfibolla ijazot do añáre hoilé diya. Oh yes, oh yes, en hoiyóre hoódde, now, ehón, I remember, añáttu monot foijjé. I have mended some shirts. I have mended, aññí ór goijjí. Mended mani de asé ór gorón, hana mana thík gorón, báñga sura ki gorón, ór gorón. Mend ibáre hoóde. I have mended some shirts. Aññí ór goijjí kessú shirt. Shirt ór goijjí mane shirt or mazé fáça táça asé de, ór ki goijjí duwa, ór goijjí hoódde ri. Your shirts and Shosho's, tuáñr shirt edde ar Shoshor shirt or mazé had holes, accíl hána. Hána inoré ór goijjí hoódde. In them, in them mani hínor mazé. Tuáñr shirt edde Shoshor shirt or mazé eriya. Tóile your shirts and Shosho's, tuáñr shirt edde ar Shoshor shirt or mazé had holes, accíl hána, in them, hínor mazé. You can wear them now. Tuáñra inoré finí faribá ehón. You mani yián to ezzon no, Shosho de Shoshor baf. Úbaye ari. You can, tuáñra faribá, wear, finíyoré, them, hínoré, e shirt hínoré ruwa. Now, ehón. Hala, hoódde hala, you have worked hard today. Tuñí yó goijjó doromora ham, too, borabor. Mani aññí zeilla doro ham goijjí éilla tuñí yó ham goijjó doromora. You have worked, tuñí goijjó ham, hard, doro, today, aziya, too, borabor. Aññí zeilla doro ham goijjí éilla tuñí yó goijjó doro ham, said Ubaya. Ubaya hoiló de eriya. Have the children worked hard? Sual goijjé de. Have the children worked hard? Fuainnine goijjé né doro ham? Have they helped you? Hítara tuáñre modot goijjé né? Ubaye hoódde, fuainnine doro ham goijjé né hoiyé sual ekkán goijjé. Arekkán sual goijjé de, have they helped you? Ítara tuáñre modot goijjé né? Yes, they have. Ói ítara. Ói ítara mane ói ítara añáre modot goijjé hoilé de eriya. Said dhoóñe, dhoóñe hoiyé de hotá yián. Tóile ki hoiyé de, fuainnine doro ham goijjé né, ar de asé ítara tuáñre modot goijjé né hoi sual goijjé Ubaye. Te dhoóñe hoiyé de, yes, they have. Ói ítara añáre modot goijjé, en hoilé de barir mazé ya. Said dhoóñe, dhoóñe hoiyé. The girls have helped me. Zerfuainnine modot goijjé añáre. They helped, hítara modot goijjé. They hoódde zerfuaina. They helped, ítara modot goijjé, me, añáre, to wash, dúibolla, the clothes, hoorgín. Tóile ítara añáre hoor dúar mazé ki goijjé? Modot goijjé. And baade, to cook, rañdár mazé, the meal, hána. Tóile hána rañdár mazé ar hoor dúar mazé zerfuainnine añáre modot goijjé. Shosho could not help me. Shosho añáre modot gorí no fare. His teacher gave, hítar mastore diyé, him, ítare, some homework, tura gorí, in, za. Homework mani eskulor mazé añáráre hodin mastore blackboard or mazé lekí dewa. Lekí diyóre hoóde iín tuáñra górottú lekíyore ainnó, en no hoó, híinoré hoóde homework. Tóile ítar mastore hítare diyé some homework, kessú homework to do, goríbolla. Tóile ita asé, itin goríbolla, itin gorá forer hísafe añáre itin modot gorí no fare hoódde. He has finished it now. Híte inoré finish goijjé, céc goijjé ehón. Mongmiu has mended, Mongmiu ór goijjé, the leg of your chair, tuáñr siyaror leg ore, leg hoódde théngeri. Tóile Mongmiu has mended, Mongmiu ór goijjé, the leg of your chair, tuáñr siyaror théngore. Yes, ói, said Ubaya, Ubaye hoódde. It seems, yíanoré saité lager. Yían, it mani siyar yíanor uwa. Mongmiu siyaror théng ekká goijjé de uwa. Tóile it seems, yíanoré saité lager, very strong, beci mozbut, now, ehón. Kiyá siyar ekkán báñga accíl de yíanoré ór gorí di félaiye tolla. He is a clever boy. Híte uggúa salak fua. Clever mane ki? Salak. He is a clever boy. Híte uggúa salak fua. What has Tuntun done today? Tuntune ki goijjé aziya? He has cleaned the windows. Íte sáf goijjé zanala ókkolóre, kirkiri ókkolóre eruwa. Said Doye, Doye hoiyé. Look, soó na, they are very clean now. Ín beci foriskar now ehón. Ziín kirkiri sáf goijjé ín eruwa. They are very clean now. Ín ehón beci foriskar. We have all, añára beggúne, worked, ham goijjí, very hard, beci doro. Tóile añára hokkán sual aiccé añctú bana. Answer the questions, juab do sual inor bóliya. Tóile what time did Ubaiya reach home? Ubaiya hon time or mazé reach home, górot foóñiccé? 6ta bazé hoiyé de né? Tóile Ubaiya reached, ahér tui reach or for goi ed barai diba. Ubaiya reached home, Ubaiya górot foóñiccé at 6 o'clock, 6ta bazé. Uottú asé de yían eruwa. Ín tuáñra banai diba ettaniya. Ín ene banai diya añár hók no, ín de asé zará student asé ítarar hók, añár hók no, ene tuáñra banai dir bálailla. What did Doye bring him? Doye ki ainné hítalla? To drink, fibólla, and to eat, baade ar háibolla. Tóile Doye brought him, Doye ainné hítalla bóli, a cup of tea, ek kap saá, to drink, fibólla ar iya. Tó bad baki yían diya no foribó ar. What did Doye wash? Doye kiyóre dúiye? Tóile Doye washed, ahér tui ed diba, hecor fore. Doye washed, Doye dúiye some clothes, túra hoor. Whose shirts had holes in them? Hon tarár cart or mazé accíl de hána, hínor mazé. Tóile Ubaiya and Shosho's shirts had holes in them. Ubaiya edde Shoshor namán buwái diyóre, shirt had holes in them, yían lastot lekí diba diriya. Ubaiya edde Shoshor cart or mazé accíl diri hána. Who helped Doye? Hon tará modot goijjé Doyere? Tóile the children diba diri, fuain de no né? Tóile otóba zerfuain dine di fariba, ére zerfuain dine modot goijjé beci sawa. Hoor dúar mazé, hána fat diyar mazé. Tóile the girls helped Doye. Hógan haçi diyóre juab lekíbar somot mazé the girls lekíyóre yíantu yían gura lekí di fariba. Tóile zerfuain dine modot goijjé Doyere. What did Shosho do? Shosho ki goijjé? Shosho ki goijjé hoiyé ére? Shosho de asé homework goijjé duwa. Tóile Shosho did, do did diya foribó. Shosho did, Shosho goijjé his homework, ítar homework ore. What did Mongmiu do? Mongmiu ki goijjé? Tóile Mongmiu mended the leg of his chair. Iyar zama his diya foribó. Mongmiu mended the leg of, iyar mazé, Mongmiu mended the leg of his chair. Ema iyar zama his diba diri, HIS, his diba. Mongmiu ór goijjé ítar chair ore, ítar chair ore mani bafor chair ore eruwa. What did Tuntun do? Tuntun ye ki goijjé? Tóile Tuntun did, tóile Tuntun lekíyóre yá, hoçé giyé? Tuntun lekíyóre cleaned the windows dile zaibi. Tuntun cleans the window. Tuntune sáf goijjé kirkir gún. Tó acá gorí buzí faijjó. Tóile refugee family, uggúa de asé besto family, eriya duadi family, tui hamot táke de, feri táke de endilla family no, besto táke de endilla duadi, zamela táke de endilla family eriya, refugee family. Yíanore buzí faijjó buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.